Añáttun 1 lak thiañ asé. Aññí zodi uggúa cárt kinní dói tákile, añáttun 1000 thiañ homi zaibogói. Ar tákibo dé 99,000. Kintu añáttun 10 kelas fonná foijjí, añctho kelas fonná foijjí, no kelas fonná foijjí. Kintu aññí zodi añár uggúa cóñço báiyoré, yáto ki añár fé uain zongor guragara fuain ókkolóre fonná foráidde ói tákile, honódin añár 10 kelasottún 9.5 kelas boni no zaibogói. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí onorár bái Royel Musa Komong Shaming. Today I am here to share with you an amazing motivational video about education. So, let's begin. Aññí aziya onorár muúntu fañssán sual goríyum elómor cómmondé, fañssán sualor juab fúañti fúañti di félaiyum. Ek lombor sual óilde, elóm behétor né mal bicí behétor? Juab diyum dé, elóm hoódde bicí behétor onor malottún aró. Kiyólla? Mal hoódde hín hóros gorí félile homi zagói, elóm hoódde hín hóros goríle nohome. For example, hondilla hoilé, añáttun 1 lak thiañ asé, aññí zodi uggúa cárt kinní dói tákile, añáttun 1000 thiañ homi zaibogói, ar tákibo dé 99,000. Kintu añáttun 10 kelas fonná foijjí, añctho kelas fonná foijjí, no kelas fonná foijjí. Kintu aññí zodi añár uggúa cóñço báiyoré, yáto ki añár fé uain zongor guragara fuain ókkolóre fonná foráidde ói tákile, honódin añár 10 kelasottún 9.5 kelas boni no zaibogói. Ódode bólke aró baribó dé. Tóile dui lombor ma sual goijjum dé, elóm behétor né mal behétor? Elóm hoódde bicí behétor mal doulotottún aró. Kiyólla hén hoilé, mal ola hoóde hínottún ducmon bicí, elómdar hoóde hínottún dustó bicí. For example, hondilla hoilé, zedún mal ola ókkol asé, itarár fisáli ducmon ókkol bicí asé. Mogor tará mone goré dé hín tarár dustó. Tar dhula ze boiyér, tar bek ze átot lor, ite óilde tar fottóm ducmon óilde híte. Kintu elómdar hoóde hínottún dustó bicí, ziyó ze bazo, maácc sáb ze uggúa fan hoó ze, maácc sáb ze uggúa córbot hoó ze, moli sáb ze duwá bát hái zai hoó ze, eén hoó. Tóile elómdarottún dustó bicí, mal olattún ducmon bicí. Tin lombor mazé añára abar sual goijjum, elóm behétor né mal behétor? Elóm hoódde bicí behétor onor malottún aró. Kiyólla hén hoilé, mal hoódde hín nine mal olar zanoré hótora goré. Elóm hoódde jinis hín nane elómdaroré héfazot goré. For example, hondilla hoitó sailé, zedún refugee camp or mazé manúic ókkol crossfire ókkol háiye, iín beggún malor zoriya háiye dé, yabar zoriya. Kintu elóm hoódde hín nane elómdaror zan ókkolóre héfazot goré. Sair lombor mazé sual goijjum dé, elóm behétor né mal behétor? Ódode juab diyum dé añára, elóm hoódde bicí behétor malottún aró. Kiyólla hén hoilé, mal hoódde hín ninoré mal olattún sóñi gorá foré, elómdarottún elómoré sóñi gorá noforé. For example, hondilla hén hoilé, añárattún zin decór mazé két hola, goru sól ókkol, duandara ókkol, bagan ókkol accíl, iínoré añára girós ókkolottún rati dine fára di di sóñi gorá foittó. Kintu onorá fúinno né, honó zagar mazé uggúa mouloiye 12 jamat fonná foijjé dé fonná hín ninoré, uggúa mastore fonná foijjé dé fonná ín ninoré, honíkka sóñi gorí boi tákkil dé muúntu loiyóre hílla fúinno né? Tóile fañs lombor mazé abar sual goríyum, elóm behétor né mal bicí behétor? Elóm hoódde bicí behétor tuáñr malottún aró. Kiyólla hén hoitó saidde tákile, for example, mal hoódde hín ninoré oinno maincé sur gorí loi zaigói fare. Elóm hoódde yíanoré honíkka sur gorí nofaré. Hondilla hén hoitó sailé, zendilla añárattún decór mazé duandara cón sommottí accíl, e jinis ninoré Bormar gobormente añárattún sur gorí loi féli faijjé. Kintu onedde aññí añctho kelas, 10 kelas fonná foijjé dé iínoré honó Bormar gobormente sur gorí loi zaigói nofaré. Ziyánoré Bormísor mazé fayacúe ó lumokkó hénko, elómor cúnar motkare honíkka sur gorí nofaré hénko. Tóile acá gorír onorá e video buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.